Halo, selamat malam penonton setia YouTube di seluruh Indonesia. Kita mau ngasih makan anakan pentet nih, pakai jangkrik. Kita kasih kalau sore 5 ekor jangkrik. Sore, pagi 5 ekor. Jadi seharinya 10. Kita ngasih jangkriknya sama Dek Iyas. Dek Iyas Saiful Rohim. Nih untuk burung pentetnya yang masih anakan PAUD. Ya, ada jangkrik, kita kasih, ada kroto,